שפעטער נאכדעם ווי מ'האט איבערגעלעבט, קיינער האט נישט געגלייבט אז מ'וועט איבערלעבן דעם חורבן, אבער אז מ'האט יא איבערגעלעבט איז האבן זיי ביידע געזאגט אז דאס וואס היטלער האט ביי אונז נישט געקענט צונעמען מיט אלע זיין גרויזאמקייט, מיט זיין אכזריות, מיט זיין מערדערישקייט, וועט אמעריקע פון אונז נישט צונעמען מיט איר גוטסקייט. און די קינדער וועלן ביי אונז רעדן אידיש, און זיי וועלן וויסן פון וואנען זיי שטאמען, און מיר וועלן אנפירן א אידיש לעבן דא אין אמעריקע. און זיי האבן שווער געארבעט און ס'איז זיי נישט אנגעקומען לייכט, סיי להתחילה מאטריאל איז נישט געווען לייכט, געזעלשאפטליך איז געווען לייכטער דאן ווי איצטער זיין איינגעהאלטן אין פרובירן פירן א אידיש רעדנדיגע היים. זייער יונגערהייט איז דאס געווען אינגאנצן נאטירליך, איך האב אפילו נישט געוואוסט אז ס'איז עפעס אנדערש. משפחה האט גערעדט אידיש, פריינט האבן גערעדט אידיש, די ניי געקומענע, די לעבן געבליבענע זענען געווען ביי אונז אין שטוב אין בראנקס נאך נאך מער ווי אין ברוקלין, אלע האבן גערעדט אידיש. צו פינף יאר אלט ווען איך האב זיך גענומען לערנען אין קינדערגארטן האב איך גענומען פארשטיין אז ניט אלע רעדן אידיש אבער ס'איז נאך אלץ געווען נאטירליך אפילו גיין איינקויפן ביי אונז אין בראנקס וואו עס פלעגט דורכפארן פון אויבן די באן איז געווען א גאנצע גאס פון געשעפטן און איך פלעג קען גיין איינקויפן אויף אידיש אלס קליין קינד אפילו זיבן אכט יאר פלעג איך גיין און אפנעמען פון קצב פלייש אדער פון פיש מארק אדער אין בעקעריי, ניט וואס מען האט דארטן גערעדט אידיש אבער מען האט געקענט נאך רעדן יידיש, און אז עמיצער האט מיט זיי גערעדט יידיש, איז האבן זיי געענטפערט, ס'איז פאר זיי געווען א נאווינע וואס א קינד רעדט מיט זיי יידיש, און א קינד וואס איז א פנים נישט פרום ווייל איך האב נישט געטראגן קיין קאפל, איז פלעגן זיי פרעגן, ווען ביסטו געקומען קיין אמעריקע? האב איך זיי געזאגט, וואס וואס רעדט איר, איך בין דא געבוירן געווארן. איז עס פאר זיי געווען א נאווינע, און מסתמא איז עס מיר געפעלן געווארן ווייל עס האט מיר געגעבן א געפיל פון דערהויבנקייט אדער ספעציעלקייט. און שפעטער ווען איך האב פארשטאנען אז דאס איז א סיי א פערזענליכע איבערגעבונג פון טאטע מאמע, סיי אן אידעאישע פאזיציע, בין איך מיט זיי געווען שטאלץ. מען פלעגט גיין אין public שול אויף א באראטונג מיט די לערערס, איז צו מיר האט מען גערעדט אויף אידיש, טאטע מאמע, צו די לערערס אויף ענגליש, אמאל האט א לערער אויך פארשטאנען. חברים אפילו ניי געקומענע פלעגן זיי סטראשען, וואס טוט איר צו די קינדער, פלעגן זיי ווארענען, איר וועט זיי פארקריפלען, זיי זאלן קיין ענגליש נישט קענען רעדן, זיי וועלן קיין עכטע אמעריקאנער קיינמאל נישט זיין. און זיי פלעגן ענטפערן, מיר זארגן זיך נישט, זאלן זיך אן עצה געבן, ענגליש רעדט זיך אויף דער גאס, אידיש וועט זיך אזוי נישט רעדן, און ווי איך האב דערמאנט פריער, אמעריקע מיט איר גוטסקייט וועט נישט צונעמען דאס וואס מען האט פון אונז נישט געקענט צונעמען מיט איר מערדערישקייט. און איך בין געווען זייער שטאלץ וואס זיי האבן זיך אזוי געפירט. און דערנאך שטאלץ אז איך בין געווען א טייל פון זייער איבערגעגעבנקייט. און כסדר האבן מיר זיך פאראלעל געלערנט אין דער עפנטליכער שול סיסטעם, אין דער אידישער שול סיסטעם, געגאנגען אויף פארשטעלונגען אויף ענגליש און קאנצערטן, און אויף אידיש. ס'איז געווען א וועלט פון ביידע קולטורן וואו ס'איז נישט געווען קיין סתירה, קיין קאנפליקט צווישן די ביידע. און ס'איז נאך אלץ געווען מעגליך זיך אזוי צו פירן, און אסאך האבן לכל הפחות געקענט אפשפיגלען און פארשטיין אויף צוריק.